Pun bikhi phalma di. Beson gwnang tok ya thebo ma. Phaila jai ko yang bondu sung ba. Sung tak biang di thalai nai. Sung tak yang ko pun bikhi phalma di kita. Doka ko badinga yang kita gurung nai lagi na kota. He diba. Yang nei tai kisa guri nai lagi sung thalai tongo. Bondo sung tini akran bwswng tlangnai sadi. 10 taka ni talangnai. 20 taka ni ko. 20 taka ni na. Next location o sokphaikha Mwkhwtwng bazar o. Ge oro Mwkhwtwng jotono manthogo. Manthogo na. Ngo besong gwnang to yathek bo da manthogo oro. गजब बेइज्जती है। Jotono hor kaham hwnwi dolo. Phaisa boijak Molai bazar o. Chwng palkhe kwyang mwnai songbai yang oi Sugendo songbai. Yang bondo tongo, bondo, bondo di. Hono rigare. Hai hini rigare. Oh, Molai bagan mala jibo bobai. Hingke chwng o chwng Mwkhwtwng de pailai to. Oh, chwng Mwkhwtwng pailai to ta chwng Molai bazar phaisa boijak brung malik. Onek kothok kothok Mwkhwtwng je pailai muchungmani pailai mano. Hingke chwng ta je Mwkhwtwng paimani nungwi jotono manthogo. Je beson gwnang tok ya thebo manthogo. Phaidi. Cha phailai di dolo. Chathai bazar. Milo, norok milo rok phul kopi rok paina muchungkhe phai mano. Chwng bai contact khaidi chwng bai. O alok pailai ni tabuk bondo song iko. Phantok sa, phantok. Phantok de. Phantok. Hingke, hingke phantok. Phantok. Iko phantok. Moso rok mui maising rok kaham kaham. Pai phai mano norok phai. Next location o thanglai tongo. Oro Mwkhwtwng pailaini phaijak takha oro. Bobo obo da? Obo kosoi si na? Kosoi si abo motor ya. Mwkhwtwng pailaini phaio sin dolo Mwkhwtwng sini bondo nor bahai Mwkhwtwng sini ya no. Mwkhwtwng pailaini phai Mwkhwtwng sini laya sin dolo. Taklai bosoni borai ma se, borai kaham kaham. Borai. Bosoni borai. Ego. Oi dara, wngo bwswk sing kamo borai? 550 pa, mar khe dam bwla sa. Na? Hingke 20 ni bwswk mana se bo? 20 ni bwswk mana sa? Kolni koltham. Oh. Kaka no bo sung sanai bagwi. Tlang la nya. Hingke phantok kaham kaham, iko phantok ekdom fresh fresh manthogo ta, kwchwng kwchwng naithok naithok kai. Pura thik thik ojon wng tongbaio. Chanani phailaidi. Bor chang na. Hingke thalai tongkha Dukmalini. Tabuk nogo thalai sini doni aro pailaiya kunu tei manwi paikha. Tei onyo jaga rogo guri laikha chwng haiphano hingke ah jaga rogo video khailiya tabuk thalai tongo nogo. Tabuk o dogano kisa manwi pai thalai sini se. Chwng thalai tongo tabuk dogano koi ekta manwi pai thalai siboni. Hor bo wngkha ba, bwswk bajikha koikhe? 7:22 wngkha. 7:22 kai tongkha. Hor wngkha belai no tang masing somoi ba. Hingke thalai sinai. Bye bye jotono no. Hingke thalai kha. Hingke mobile to light on video khailai chok je ekdom hor hor wngjak. Haino gwnwi andra gundra wng sukha hingke tabuk phirolai tongo nogo se. Hingke bondo se tak no thalai sinai nya. O jaga tola tongo, o jaga rok kwlai lai se. Hingke agon ani mwkhang ta thoni ta. Mwkhang ta eko dolok tai tongo mwnai so. Thalai je borok no hor ni bagwi nukliya, andra gundra wngkha jokoi. Hingke jotono no tini ni vlog oro no pairikha, jotono no hor kaham, bye bye bondo. Oi, subscribe khaina ta pokbai jo. Like rok share rok nong dolong na kono. Buita nong WhatsApp contact rok gela mang na. Anyone friendship khalaimani. Share khai ribadi. Hingke jotono hor kaham. Masing jora jan jan bwrwi bai kok bai di. Jotono no chini vlog oro paikha tini ni bagwi jotono bye bye hor kaham. Hingke norok video bahai nangjakha sadi. Emne o video hingke chwng mane eko haino hatingna thangphuru khaimani hingke tamokhe ang vlog rok bisi khaijakya wng tongkha tabuk. Tamokhe ekdige duita reason, tamokhe hingke ani bwskango exam bo tongo. Hingke tai kaisa reason hingke views bo aswk phaiya hingke. Haiphano ang views phaiya rok bagwi aswk bwkha thwiya do omo subscribe bo kom kom hingke amo first first abo wngnai no. Haiphano video khai tongna muchungo regular, haiphano exam rok tongo, borok tongkha khaijakya hingke. Abo bagwi ta. Hingke no video naisingjakhai like, subscribe, share khaidi. Hwnkhe o mane norok hinmano tamni bagwi bo vlog khai bai tei omo hai khe last o sa hinwi. Omo samani reason tongo, tamni hwnkhe mane o vlog already no upload wng paijak Bondu ni account o tai YouTube channel o, bini channel o, hwnkhe ang bo tongo o jaga o, hwnkhe ani bo content kwrwi hwnkhe ba obono diary subana hinwi ang uansukha, hwnkhe amtwi khe saya hwnkhe mane nijini content kwrwi hwnkhe bini content ni use khaijakma hai hwnkhe mane YouTube ni rules ta abo copyright content wng thango hwnkhe ba. Ma khe ma sakha ta. Hwnkhe aswkno.